Say no to illegal drugs for your life. For your health, say no to illegal drugs. Please say no to illegal drugs for your children. Say no to illegal drugs to prevent violence. Say no to illegal drugs for your future. Say no to illegal drugs for a safe Blue Pacific. Be the best you. Say no to illegal drugs. Say no to illegal drugs for your dreams. Samoa, say no to illegal drugs for your family. Samoa e le atunuu pele. Say no to illegal drugs. Say no to illegal drugs for a beautiful Samoa. Samoa, say no to illegal drugs. Ia e fiafia e faafeiloai atu i le maimoa mai a lo tatou atunuu i lenei foi itulā. Talofa lava, malo le soifua, malo foi le galulue i feau ma galuega ma tiute, ia ma lavasiga eseese o lo o feagai ma lo tatou atunuu i lenei foi aso Lulu, le aso 18 lenei o le masina o Fepuari 2026. Ia, o lea foi ua matou faatasi atu ma malu o le Malo aua se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Say No to Illegal Drugs, ia po o le tali atu leai ma tetee atu i fualaau faasaina. Lea ua matou faatasi atu ma le Afioga i le Tootooalii ia Tofilau Sooalo Junior Tofilau, ia faatasi ai ma le Susuga i le Malu o le Malo ia Ilaisa Tuvalu i lou itu tauagavale. Talofa i lua Susuga, malo le soifua manuia ma le lagi e mama i lenei foi vaega o le aso. Se avanoa taua maui e faatalofa atu foi lau Afioga i le taiulu o tatou polokalame i lenei foi vaega o le aso. Foi le faafogafogaaga a si o tatou atunuu o lo o faapea ona maimoa mai so o se tafa. Se avanoa foi e faatalofa le paia maualuga o le tatou atunuu mai mauga tetele seia paia mauga iti. Tapuaiga i maota ma laoa, aua foi lenei aso le faamoemoe o si o tatou atunuu ma lavasiga. Faatalofa foi i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga, ia i latou fatuaina o lo o po le fala ma ula le ula, aua foi le feagai o Samoa i faiva ma tiute o lenei aso. Ia, soifua manuia ma le lagi e mama, tatou feiloai foi i Vaelupe Maua, ia aua foi le soosooina o lenei polokalame, ia o faapea ona taulamua le tatou Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina, ia aua lava le tetee atu i fualaau faasaina ma le faaaloalo maui. Malo faafetai saunoa Tofilau, ia tatou taufai faamalo ae ou te talitonu ia o se tasi lenei o polokalame o lo o faapea ona tulituliloa e lo tatou atunuu, ia aua foi le faamalamalamaina ma faamanino vaega uma o la outou auaunaga ma la outou pitolaau le Matagaluega o Leoleo. Ia o le mea lea, o le masina lenei o lea o lo o faagasolo ai le tatou sini autu foi lea o le filifiliga sao, the right choice. Ia, saunoa ia lau Afioga Tofilau. Faafetai, faafetai Maui. Ia, masalo o lea ua faafofoga i le autu po o le theme o lenei foi masina. E le o se upu e faigata lona faamatalaina mo le silafia. Talitonu e faafaigofie ona malamalama ina ua tatou faapea ane o le filifiliga sao, o le filifiliga tonu, ia ma le filifiliga tatau. A fua i le autu faasavalu o lenei tausaga ma le ma le faalauiloa, o le tetee atu lea i laau faasaina, fualaau faasaina. Lona uiga, e taua le sao o lau faaiuga ma lau filifiliga. Lona uiga a le sao, ia e i ai patatua o le le tonu ma le le sao o lau, o lau filifiliga. O le ala foi lea o le ua sila mai foi le tatou atunuu, ua taoto Tulafono e limataitaiina ai tulaga o le faasaina o fualaau faasaina. O le tofa lea i le tatou Malo, o le tagata e maua o lo o ia tagofia, ia ua i ai le faaiuga, ina ua sese na o le faaiuga fai latou ia. Faapena foi se vaega o le soifua maloloina, le lau soifua lautele o le tatou atunuu, ia ua taoto ai le faamoemoe lea, ia tonu ma sao lau faaiuga e tusa ai foi ma le, ma le autu e pei ona tatou i ai, tetee atu i fualaau faasaina i totonu o si o tatou atunuu. Ua moni lava e mau i le taimi nei, ua taua ia, Ua alualu lava i luma le numera o i latou ua faapea ona agai i ai Matagaluega. O le tulaga lena lea ua tulai mai i le taimi nei. O i foi le mea e momoli ai le faafetai i le mamalu o si o tatou atunuu, o lo o lagolago mai, o lo o lipotia mai i le tatou Matagaluega tulaga o mea faapenei. A latou pitolaau lea i le pulega a alii ma faipule, ia, ona o le latou faaiuga sao, logo leoleo, ia ua toe natia se mea e tasi. Malie. O le taimi lenei o le tatou tutu faatasi, pe a tatou naunau, o gatasi ma fuafuaga alualu mamao a le tatou Malo, ia maua se Samoa saogalemu. Ia folau ma le manuia le sa o Samoa i lenei vaitau. Ma ui e i ai isi o afioaga o le tatou atunuu, o Satufia i Satupaitea, a ua maimoa i luga o upega tafailagi, ua fai o latou, pei o le board foi lena e laupapa ia fai mai, a o se faataitaiga taua tele, faafetai tele lava i le tofa i lea foi afioaga. Ua amatamea i nai ia foi vaega e lalago ai le pitolaau a le Matagaluega e faalauiloa mai ai la latou faaiuga, aua na e mulimuli lava i laupapa na le faaiuga fai a le afioaga. Malie. Tonu ma le sao, e le gata e faasala i faasalaga faalenuu, a la foi e aumai ma le Tulafono e aumai ai le tagata e, pei o nai vaega ia e muai se faamatalaga e faafetai tele i le tatou atunuu. Faafetai i le pulega a alii ma faipule aemaise o afioaga e pei ona, ona o le tofa tonu ma le faautautaga sao. Faaiuga tonu ma le sao lea, ia e lalago ai i le faamoemoe o le tatou Matagaluega o lo o taumafai i lenei masina ma lenei tausaga atoa ma le faaaloalo. Faafetai saunoa a Tofilau. O le taua ia o le vaega lea ua e saunoa i ai ma e faailoa foi nisi o afioaga i le motu tele i Salafai. Ia, faatasi ai foi ma nisi o afioaga o lo o lagolagosua i la outou pitolaau ma le taumafaiga a le tatou Malo ina ia tineia ia le mea o le fualaau faasaina o le tatou atunuu. Peitai, e i ai nisi afioaga sa maua foi ia nai faamatalaga i le tulaga lea ua aumai loa faasala, a ua e fai a latou faasalaga faapea o le tagata e maua ai le fualaau faasaina, ia e fai le sala e faasala i luma o le nuu. Peitai la, faapea na aumai ia i latou ua umia fualaau faasaina, peitai ua o latou taumafai foi lea e faaleaga ia mea o fualaau faasaina, a o lea ua uma ona fai le faasalaga, ae le logoa le Matagaluega o Leoleo. E mafai ona e saunoa i le vaega lea Tofilau? Ia, o le, ua e pei o vaega uma lava ia e agai i ai suesuega a le Matagaluega. Ia, e mafai foi ona tuufofogaina se mau i lenei aso, ina ua sailiili ma ua faamaonia i suesuega a le Matagaluega e sao. A, e sao, e faamalulu atu ai maui a, ia ona e le mafai ona o matou avatua se tali tulaga faapea. I mo le taimi nei latou ia, ae o le tulaga sao lava ia, a faapea e tupu se mea faapea i Tulafono lava ia ua faaleaga, a, ua aafia ai foi ma lea tagata i soligatulafono. Na ua aafia ai ma latou, a. I le faatinoina lava lena ia o le solitulafono, ia ua faaaoga ai le vaega 33 o le Tulafono, le Crimes Act, ua i ai lou aafiaga ua faaigoaina o le party to offence. E i ai le mafuaaga na ala ai na le ituaiga faaiuga le fetaui la lea, lea ua faaleaga. Ae manino lelei, o le solitulafono. A o mea nei o lo o sailia e le tatou Matagaluega, ia o mea nei fualaau faasaina. Ona o le mau lea e mafai ona tuuina atu i luma o le Matagaluega o Leoleo mo ana suesuega, e oo lava la i luma o le Faamasinoga, o tauave lava la mea nei na maua mai e leoleo i ana suesuega, ina ia faamaonia ma aumai se faasalaga mai luma i afioga i Faamasino. Faafetai. O le vaiaso lea na tea nei sa auai mai ai le susuga i le fomai foi ia Tuitama, a, ia, ma ina ia faailoa le tulaga foi lea ogaoga, ia, ma auga ma foliga a vaaia loa, o lona uiga ua tatau ona logo ia le Matagaluega o Leoleo, pe logo atu foi le vaega o le mental health, a, i le falemai, e logo atu ai ia auga ma uiga nei ina ia mafai ona vave ona maua mai se fesoasoani mo i latou ua aafia i mea nei o fualaau faasaina. Ae se i lafo atu ia i le Susuga i le Malu o le Malo ia Ilaisa, pe mafai ona e faaopoopo mai i le tulaga lena, o a ituaiga foliga ma uiga foi lea e iloa gofie ai o lea ua ogaoga le aafiaga o le tagata lea i le fualaau faasaina? Ia, faafetai mo le faafesili. O le tulaga lea i le i foliga vaaia o le o lo o faaaogaina po o o lo o ia faatinoina ia le tulaga lea o le i fualaau faasaina, pei ona saunoa ia le susuga i le alii fomai sa agai mai foi ma faatino le polokalame lenei. O lo o o lo o ia sa ia faailoa ai ia le tulaga lea i le i foliga vaaia o lea tagata a. Pei o le tagata lea e maua i le uiga lea o le ia ua te ua le fia sau i le mea o lo o tumutumu ai ia. Pei e lafilafi. Ia sao lelei. E le o pei te ia lea ua le fia sau i le mea e i ai tagata a. O lo o i ai ona foliga vaaia faalele e te iloa gofie ai, o lo o ia faatinoina ia le tulaga lea o le faaaogaina o fualaau faasaina. A, ae o le manumanuga o le Matagaluega, o lo o aafia ai le aafia ai o ia i le Tulafono. A, pei o le o le o le tulaga lena. A faapea o o le o lo o faaaogaina ia fualaau faasaina, ia o le o le mea mautinoa o lo o o lo o i ai ma isi tagata o lo o latou faatinoina le tulaga lea. Ae o ona foliga vaaia e te, e te iloa lelei ai ana, i ana ah, e i ai tagata foi lele e fai mai ai e tasi lau sina faataitai tasi. Ah, mm. Sina o le tasi lava lea, ia. A o le tasi lena, e avea ma, ma tulaga foi lele o le a faaauau ai pea. Ah. Na, e silasila la ia lea i ai, ua, ua le oo mai le, i le aiga, ua alu atu lava ua le moe, ua alu atu ai ai i taaiga ia ona o le naunautaiga e fia, fia manao pea i le, i le, i le soligatulafono lea. Pei o le, o se tali atu lea ma le, i le tusa ai o le faafesili. Malo faafetai. Faafefea ia ituaiga tagata foi ia lea ua ta vaai atu ai i luga o social media, ua pei lava o uiga ia lea ta te tau maitau atu lea na faailoa mai e le susuga i le fomai. Pei la a ova loa ona o ifo lea i luga o le Facebook, e mafai foi e ituaiga tagata faapea ua aafia ona fai ia tulaga faapea? Ia, e moni lava le saunoaga, o le o le tele o i latou o lo o e, o lo o tatou vaavaai ai i luga o le, o le Facebook po o luga o le social media. E i latou ia, ia, e le gata ina lafo upu le manuia i luga o le, e tele lava ina tatou faalogo, ia, ai foi e, e, e faaaoga ia fualaau faasaina. Ae, ae e i ai ia i latou o lo o, o lo o o lo o latou faaaogaina fualaau faasaina, e mafai tele ona na latou faia tulaga ia i luga o le upega tafailagi. E i ai latou o lo o matuai iloa lelei i foliga vaaia ma lo latou naunau i le fualaau faasaina, o lo o iloa lelei ia i latou nei le latou taumafai e faatupu se vevesi, ma ma ua lafo ai ia faatino ai nisi o uiga le talafeagai i luga o upega tafailagi e pei ona silasila ai le mamalu o le atunuu. Malo. O le le isi vaega taua lava sa taua e le susuga i le alii fomai i le la vaiaso, o le mea o le tagata ua aafia, a vave ona logo atu, e mafai ona faia i ai ia togafitiga foi e toe faafoi mai ai lona mafaufau, ia pea e, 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 e faamaonia lea tulaga. E i ai ni tagata ua, ua mafai ona toe recover mai le tulaga faapea Tofilau? Faafetai, faafetai mo le faafesili. Ia, o le upu moni lava ia e, ia, na o le fomai e i ai lona silafia, aua e pei o le susuga ia Tuitama, ia, o lana lea pitolaau ma lana field o le fomai o le mafaufau. Ou te iloa foi o ia o lo o i ai le aotelega atoa o le faamoemoe lea. Ia, aua e pau lava le faamoemoe o le tatou Matagaluega lea e fai, e maua mai loa i solitulafono, ave loa i uta i Tanumalala. Tulaga uma lava pe a faapea e taofia ma mea faapena. Ae e faafetai foi i le fomai. Ia. Foi, faafetai foi i le fomai atonu o se auala lea e fesoasoani ai mo nisi ua faatoa tagofia Tau amata, tau amata Ia, ona tagofia. ae ia au foi ia, ou te le faalagolago tele i ai. Pe la fai ma, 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 ma alofa faapea o la i ai le, Le aua o la i ai fomai, le le fomai uma togafiti. tatou o i ai. Pei o le vaega lena e tau, tau musu ai se lagona e talanoa i le vaega lea. Ona E a faapea o se auala lea e faapea ua avea ma excuse a le tagata, a, e maua oe solitulafono e tagofia, e molia oe. A, e molia oe, ia, ona o le sesē ma le lē sa'o o lau faaiuga ua fai, a, ua e faatino lava oe ma lou talitonuga. Ia, o le solitulafono le vaega lea ua agai i ai. Malo faafetai saunoa. E mafai ona toe faaopoopo mai i le tulaga lea i ai le tatou sini autu, aua ou te talitonu o le taua ia o le sini o le filifiliga sao. Aua o lona uiga a sao lau filifiliga, ona le mafai lea ona e oo i le falepuipui ma le ma e le oo foi i le mental health. Tofilau, mafai ona e toe faaopoopo mai i le tulaga lena. Sao lelei lava Muli. Aua o le manuia ma le lelei o le tagata, la i ona aao. Aemaise lava tatou o aafia i nei mea, i le, a e finagalo e fai, e te mafaufau lava o le a le tua, le patatua o le mea lea e te faia. Muamua lava Maui, o le solitulafono. A lona uiga, e tatalo i lau faaiuga tatau ma le faaiuga saotu. E molia ai oe i le Tulafono o lou tagofia lua, ia lea sa saunoa i ai le susuga ia Siaosi, susuga i le fomai. O aafiaga ua oo i le mafaufau, e le i masani ai. Lona uiga, o vaega ia e tatau ona silasila lelei i ai, e fua i ai lau faatatau ma lau faaiuga tonu e tatau ona sao. O le a faalautele se faamatalaga i totonu o nai o tatou aiga, e ao foi i o tatou matua le faaiuga tatau i lea afiafi tapenaga o le faalotoifale o le aiga, tu ma aga masani ai, maea o le afiafi le faigalotu, vaiaso uma lea, o le Aso Sa e tatau ona lolotu uma, mea uma nei e tatau ona agai i ai. O le tuualalo a le Matagaluega e fesoasoani i le tofa ma le moe ma le faautautaga ma le faaiuga tonu ma le sao, ona o Samoa e i ou aao ma lima o leoleo le tatou atunuu mo le puipuiga. Tatou te le fia oo ia maimoa i isi atunuu a Maui, ua ogaoga aafiaga o ia atunuu ua oo i ai. E le manao la le tatou Malo ma le tatou Matagaluega e oo i ai si o tatou atunuu. Ua o ouga ia, ua malepe ai aiga, ua malepe ai mafutaga, talu ai o le malosi ma le sese o le faaiuga fai. Le ala lena o le toe fagufagu i lenei masina o Fepuari, le autu filifilia mo le tetee atu i fualaau faasaina. Samoa, fai lau faaiuga sao. Faamalulu atu e le aoaia le matapia le manaia, a o le tuualalo a le Matagaluega e tauala i o matou tagata, tuualalo a le Afioga i le Minisita, Lagolago ma le tatou Matagaluega, fai le faaiuga sao ma le tonu e manuia ai aiga, nuu, ekalesia, aemaise si o tatou atunuu o Samoa. Aua a sipa le lamaga o lau, lau fuafuaga ma lau faatatauga, vaega ia e tupu, ua faaletonu le soifua maloloina, afaina i soligatulafono, ma ua le, ua le, ua e le toe alu e te toe mafuta i mea sa e masani sa e mafuta fiafia ai, a. Ua ese le lalolagi ua i ai. Ua ese le lalolagi ua i ai, a. La ua e savali ai uma le vaiaso atoa, toeitiiti uma le tou nuu o e savali faasoloatoa, aua e tasi lena mea, a. Aua o lea fai mai si o le mea e le moe ai le tagata. A o lona uiga la, ia, a fai moe foi, a moe foi, ia e tai 3 aso o moe. O moe. A, ia se vaai i ai, a, ae ua le tusa ai, ia ma le tausiga o le tino i le soifua maloloina e pei ona pese ai foi nei fomai. Pogai mai, ua sese le faatatau, ae tatau ona sao ma tonu le faatatau o le tagata lava ia. Faafetai. Se u fesili atu ai ia Ilaisa, faafefea le tulaga foi lea o le tagata ia ua aafia, ua ogaoga, e i ai sona lamatiaga foi lele i le community lea i afioaga ma totonu o aiga ma le taulaga foi i Apia pe a faapea o lea ua matua oo ai i aafiaga ogaoga o le fualaau faasaina? Faafetai. E sao lelei lava ia le faafesili i le tulaga lea. O le toatele o i latou o lo o faaaogaina ia fualaau faasaina ma faia lea soligatulafono matuia, o lo o i ai ia le latou, o lo o i ai le latou galuega lea o lo o taumafai e faaleaga ai ma le ma le ma le tatou siosiomaga i tagata o lo o ia te, o lo o lalata ia te oe. O lo o, o ni tagata foi ia o lo o taumafai e po o ni auō, a. O lo o tele le latou aafiaga ia te oe lea ua faaaogaina ia fualaau faasaina. O lo o matuai tele foi le latou le latou manatu e faataitai ia te oe i se mea lelei. A, ae peitai, o lo o ua e ua e avatua ia se faataitaiga le talafeagai ia i latou, ona ua e filifili i le tulaga lea i fualaau faasaina, ae te le o taumafai e te filifili i se tulaga foi lea e avatu ai i tagata o lo o latalata ia te oe po o ni auo, ia, o lou aiga, avatu ai se faataitaiga lelei, pe avatu i ai se lumanai manuia ia i latou. O le o le tele foi o lou o le aafiaga o le o lo o faaaogaina ia fualaau faasaina, o le o totonu lava o le aiga, o totonu lava o le aiga i le tele o o i latou o lo o i totonu o le aiga, o lo o silasila ma o latou vaavaai i le faatinoina e lea tagata o le soligatulafono. Ia, e pei ona fai atu i le taimi ua sola, o le o foliga vaaia lea o le tagata lea, ia pei ua maua le mea foi lea ua le fiafia e sau i le i le aiga. Le fiafia e faasaga i tagata o lona aiga. Ua i ai le tulaga foi lele ua aloalo mamao mai mea lelei sa ia sa i ai. Ua i ai le mafaufau foi lea ua le fiafia i faatasitasiga a le aiga, ua le fiafia i i sau e faifai mea faatasi pe nutimea faatasi ma lona aiga i tulaga sa masani ai. Ia, e i ai lava le isi ituaiga ituaiga tagata foi lea ua i ai lona mafaufau e le o e le o toe fiafia ai i se mea e tasi i totonu o lona aiga ona o le naunautaiga lea e naunau lava e alu atu i i ma o e faatino ai ia le manaoga o le loto. Ae ona ona o le sese o le filifiliga ua ia faia, o le le sao ma le le tonu o le filifiliga ua ia ua ia faia. O le tulaga i le i le aafia ai o le o le o le mafaufau, aafia ai ma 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 i latou o lo o o lo o latalata ia te ia ona ua ia tagofia ma faaaogaina fua ia fualaau faasaina. Malo faafetai. A Tofilau, e i ai le isi, e i ai le isi tala lea e faapea mai, o le tagata lea e aafia, e le, e le tagofia le, le, le aisa pe a faapea, ae pei o le tupe la e mafua ai, e lelei le tupe maua mai le faatauina o le fualaau. E mafai, e mafai ona e sala, saunoa i lena tulaga? Faafetai Mauli. Sao lelei ia. Ou te le faasese i lau saunoaga aua e a fua le tau e faatau ai le mea, e taugata le mea. Ia e tupe, ia lea foi silasila i ai i taimi lea e i ai osofaiga a leoleo, e seasea e vaai se $5 po o se $10 i luga o le laulau lea e fai ai le interview a le Ataua. E te vaai lava na o le pepa 100 lava ma le pepa $50. O i ngā mea tatou te tilotilo ai, le maualuga o le tupe e faatau ai, ma le tele o le tupe, e sao lelei lava. Ia, o nisi vaega o le Tulafono, o tupe, o tupe palapala. O tupe e le maua mai mea faasolitulafono. Lea la e sao ai lau saunoaga, o isi, ia, e le faapea ua ua mautinoa ona o le a, ae pei o le tulaga lea, e le taumafaina e latou pe tagofia, a lea ua fai le faaiuga e maua ai le tupe. Ae galo o le tupe lea, e le o se tupe lelei, o le tupe palapala. Ioe. O le solitulafono aua e maimau ai, ia lea la, aua a osofai e leoleo, ia, e le gata o tupe, ua i ai ma auupega e le faatagaina, o auupega foi e faataga ae le i laiseneina, o ututau, o mea uma lava ia. Aua e pei o mea ia, o le lio atoa lea, e i lalo o le faamalu o le tagata, ua fai le faaiuga sese, o au ou te faia le vaega lea. I tonu lava lea e tatalo ai le polokalame e ala i le autu o lenei masina. Ia ua tatou tilotilo i ai, a maua oe o e tagofia le fualaau faasaina, maua oe i tupe palapala, maua oe o e umia auupega matautia po o aupega le laiseneina, e te umia foi aupega e faatagaina ae leai sou pemita. te vaai i le ogaoga ma le lautele o le solitulafono ua agai i ai. A. Ma ui, e le, e le faapea ou te fatu se tala foi i le tali atu o le Matagaluega i le taimi nei. A e silasila foi i le lagolago malosi a le Afioga i le Palemia ma le tatou Malo i le issue i totonu o Samoa, e le o toe maualalo lava le vaavaai ona o le a? Naunautaiga, tape, tulou, tineia, a, faaiuga tonu lea ua ogatasi ai ia le tofa i le Malo, ia aemaise se auaunaga a le Matagaluega, ia a o se tuualalo foi ma se tuumusu a le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ma se tofa mai afioaga i alii ma faipule, a, galulue faatasi, fai le faaiuga tonu ma le sao, tuu, taofia mea nei, a, ona o aafiaga eseese, ia o lea e tupu ae si o tatou atunuu. A, pei o ni nai vaega na eseesega, e le gata o tupe palapala ua maua ai, ia a o isi vaega eseese faasolitulafono maui. Malo, faafetai. Ia, e mafai ona e faaopoopo mai, Laisa? Ia, o le O le sina faaopoopo ai le saunoaga a le a le susuga i le Taitai Leoleo, o le o le pei ona fesiligia o le tulaga lea i le aafia ai o o i latou o lo o latalata ia te oe, a, o po o lou aiga, o le aoga, a, po o lou po le ma le lumanai manuia, a. O le tele o o i latou o lo o faatinoina ia tulaga ia i faaaogaina o fualaau faasaina, o ua pei e taumatele tele ai le autalavou, a, o le malosi o le nuu ma, ma, ma aiga. O le tele o i latou, ia, o, o, o nisi o lo o i totonu o lo o i totonu o aoaoga, a, o nisi o lo o, o lo o faigaluega, a. A faapea o le a, a, o, o le a latou faatinoina tulaga lea i le, i le faatinoina o soligatulafono lea ma le tagofia o fualaau faasaina, o, o le a le taimi o le a faaauau ai le aoga, a, a o le a foi le taimi o le a, le a agai ai i le galuega, a o fea le a, o le a, le a maua ai le lumanai manuia. Aua o le, o le mea mautinoa, a faapea e agai le, e agai i le aoga po o le galuega a lea e faatino ia tulaga nei, a maua mai i osofaiga ia atu i tua, ia, e le iloa po o Tanumalala lona iuga. O Tanumalala e agai, e leai se lumanai e toe, toe maua. O le isi tulaga, a faapea o le a ia, o, o le o lo o faatinoina ia le soligatulafono o lo o, o lo o tausaili se galuega, o le ofisa o leoleo e agai ai mo le, mo le tatou vaega lea i le police report. Faiga o le kilia. A, ia, e alu atu i le ofisa o leoleo, ia omai le ripoti o lo o i ai i luga ia o lo o maua mai ai ia le tatou faamaumauga lea, ona o le mafuaaga o mea ia ma le tulaga lea, ona o le lē sao o le faaiuga e fai, o le lē sao o le, o le, o le vaega e mafaufau i ai, ma le, ma le ituaiga mafaufau lea ua ua e naunau tele i le mea e le fetaui ma le tulaga le fetaui mo oe. Ae, ae a faapea e te taumafai e, e ma, mafaufau i le lou soifua maloloina, mafaufau i lou aiga, mafaufau i le lumanai manuia o oe, o le a ia le, le vaega o le a agai i ai ia lou aiga, a o ai o le a i tua atu o le, o le soligatulafono lea o le a e faia, atonu e i ai se se suiga mai lea tulaga. A, atonu o le a i ai se, se, se mafaufau lea ia te oe e fai ai le filifiliga sao. Pei ona i ai tatou manulauti ma le, ma le faamoemoe o le, o lenei masina, fai le filifiliga sao. Fai le filifiliga e te le aafia i le Tulafono. Malo, faafetai saunoa. Ia, ana e manatu o le tatou taimi, ae lafo atu ia lenei avanoa Tofilau e te saunoa ai e, e faaiu mai ai le tatou polokalame i lenei foi vaega o le aso. Faafetai Maui. Masalo e le i oo atu i se fa, se faamatalaga faaiuiu o le tatou polokalame. Tasi lava si vaega lea, aua ua e silasila Maui e le gata o alii, a o tamaitai. Malie lava. Ia, o se tuualalo foi lea, aua e, ia, ua tatou malamalama i faalupe o le tamaitai latou ia i totonu o aiga, o nuu ma afioaga. Ae le na ma le laina leaga ua silasila le tatou atunuu i luga o upega tafailagi, e le gata o alii o lo o aafia, a ua aafia foi ma le itupa o tamaitai. Ma le pae ma le auli. Pae ma le auli, ia se i tatou silasila la i ai. le faaiuga sao ma le faaiuga ua le sao. Ia, lea ua saisaitia ai. Nai ia foi mafine ma le... Ia e taua foi mo tatou le itupa tamaitai. E taua i lo outou silasila ma latou faafofogaaga. E le matagofie se faaiuga a se tamaitai e auai i ia ituaiga vaega faapea. Uiga o le faamalosi lea, o se tuualalo i lenei vaega o le polokalame e maui si o tatou atunuu o Samoa. Ia, o le tatalogo lava ma se fau, e logologo puialii le paia o si o tatou atunuu, faamalulu atu. Afai foi ua le tautamalii se faafofogaaga i sa matou tala, ia o le agaga moni lava ia e talatala i se gagana faafaigofie ina ia malamalama mai e a matutua, tulou, e oo lava i tupulaga o le tatou atunuu, ina ia aoga le feau, ia aoga foi lenei polokalame taua e tauala atu foi i le alaata nei, ia e fesoasoani i lau faaiuga. O aafiaga, popolega ia o si o tatou Malo, o aafiaga, popolega lea o le aufaigaluega totofi a le Atua i ai ma afioaga. Popolega ia o alii ma faipule, o aafiaga. E ta te le fia vaai atu se tupulaga a se nuu, tulou, o savavali uma ai fua faataamilomilo i fafo ia ona afaina ai laia. O le tatalo, lau faaiuga tonu ma sao. O lau faaiuga sao foi, e manuia ai ou faiva mo nei ma a taeao. O le tatou faaiuga sao foi, e manuia ai lou aiga, e manuia ai lau ekalesia, e manuia ai lou nuu, ae sili ona manuia si o tatou atunuu o Samoa. Po o fea le mea e te agai ai, a tatou iloa foi le tatou atunuu po o fea o le lalolagi agai e susue ai le faamalama. Aisea? E pele Samoa i lota loto, i lana tu ma lana aga i fanua aemaise lana aga faakerisiano. O le tatalo lea a le tatou Matagaluega e fai so matou leo, fai ma fofoga taumolimoli o le Afioga i le Minisita, aemaise foi le Pulega ma le tatou Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga Samoa, ia e le aoaia i sa matou tala le tofa ma le uta. Tupulaga, ia tautuana ma oe lau faaiuga fai, ia e alofa i ou matua, ia e alofa i lou aiga, ia e alofa i lau faifeau, aua o tagata uma lava nei e aafia pe a oo ina sese lau faaiuga e tagofia ai le fualaau. Ia e alofa lava oe iā oe mo lou lumanai, aemaise o lou soifua maloloina, aemaise o lou alofaga mai lea i lou lavea i le lisi o tagata sa soli le Tulafono i totonu o lona atunuu. Ia, agalelei le Atua i faiva o lenei aso. Faafetai tele maua i si o matou avanoa. Faafetai foi Samoa i le faafofoga mai. Ia, na ua faamalulu atu, se pati ua sala, se laa ua vale foi i le tou faafofoga. Ia, faamagalo foi se taumafai atu au nei, ia aemaise foi le alii ofisa, ia ua fai ma sui o le Matagaluega, ia aua le sooga o le tatou polokalame, tatou tetee atu i fualaau faasaina e ala i le sao ma le tonu o lau faaiuga fai. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai saunoa lau Afioga Tofilau. O lena ua maimoa ma faafofoga mai lo tatou atunuu ia i le tatou polokalame o le tali atu leai po o le tetee atu i fualaau faasaina i lona faaopoopoga i lenei foi vaiaso e pei ona e maimoa mai ai i malu o le Malo i le susuga i le Taitai Leoleo, ia le Afioga ia Tofilau Sooalo Junior Tofilau, ia faatasi ma le susuga i le Malu o le Malo ia Ilaisa Tuvalu mo lenei faaopoopoga o le tatou polokalame o le tali atu leai i fualaau faasaina. Ia, seia aulia le taimi masani i le vaiaso fou tatou toe feiloai, ae mo le taimi nei, ia faasoifua ia. Say no to illegal drugs for your life. For your health, say no to illegal drugs. Please say no to illegal drugs for your children. Say no to illegal drugs to prevent violence. Say no to illegal drugs for your future. Say no to illegal drugs for a safe Blue Pacific. Be the best you. Say no to illegal drugs. Say no to illegal drugs for your dreams. Samoa, say no to illegal drugs. for your family. Samoa e le atunuu pele. Say no to illegal drugs. Say no to illegal drugs for a beautiful Samoa. Samoa, say no to illegal drugs.